pishin, ti moyn dod draw i TV. Mae da fi Netflix a 52-inch TV a 12-inch pizza i ni a 6-inch sub yn y fridge a cofan yn coginio ar yr hob. Dwi'n twtio'r knob i droi'r gres i lawr, lawr, dere draw i TV i wylio ffilm, i gael Netflix a chill. Hey, Wispy. Siamai. Lle mae'r teli? Dio'n stafell weli? Na, mae'n y lounge. Gai ista ar dy lun di? Wedi beidio, dwi'n bet a coc o fan. Gai flas i dy goc o fan. Na, stym digon, ond mae 6-inch sub yn y fridge. Mmm, 6-inch meatball nes salami. Caws a winwns, os dwi'n cofio'n iawn, ar fara brown. O'n i'n meddwl bod fi draw yn di-di-di am Netflix yn chill. Ie, i wylio ffilm. Ond beth am yr holl innuendos? Innuendos? Y cocks, yr inches, y knob ar y hop. Beth? Dyna ni am ffwcio ta be? Arglwydd mawr na.